Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, ntawm no yog Hmoob Pages Channel News Roundup, kuv yog Txoov Khwb Xyooj. Hmoob Page tau kev txhawb nqa los ntawm lub tsev kawm ntawv Hmoob College Prep Academy nyob rau Saint Paul, Minnesota. Ib tsoom Hmoob sawv daws, yog koj muaj me tub me nyuam xav nrhiav tsev kawm ntawv, hu tau rau Hmoob College Prep Academy, tus xov tooj yog 651-209-8002. Thiab tau kev txhawb nqa los ntawm Muas Lauj Chiropractic, tus tswv yog Doctor Ntxawm Muas Lauj nyob rau Minneapolis, Minnesota. Ib tsoom Hmoob sawv daws, yog koj ua tsheb sib nraus raug mob, raug mob los tom hauj lwm, raug mob nyob tom vaj tom tsev, koj xav nrhiav ib lub tsev kho mob, hu tau rau Doctor Ntxawm Muas Lauj, tus xov tooj yog 612-529-0202. Tsis tas li ntawd, Hmoob Pages tau kev txhawb nqa los ntawm lub tuam txhab The Cody Law Group, yog ib lub tuam txhab hais plaub nyob rau hauv Twin Cities. Yog hais tias koj ua tsheb sib nraus los yog tias muaj plaub ntug lwm yam, koj xav tau ib tug kws lij choj los pab koj hais plaub, hu tau rau The Cody Law Group, tus xov tooj yog 651-294-0994. Ntxiv no mus yog xov xwm. Xov xwm nyob rau nroog lub xeev Minnesota tshaj tawm hais tias tsev txiav txim plaub ntug tau muab Derek Chauvin rooj plaub coj los hais thawj zaug rau lub 6 hli tim 8 xyoo 2020 no los lawm, tab sis qhov no tsuas yog thawj zaug xwb. Tsev txiav txim plaub ntug kuj tseem tsis tau paub hais tias rooj plaub no yuav zoo mus li cas, tab sis tsev plaub ntug tau tso cai rau tsev neeg txhiv los yog hais tias npau tawm tus nqi yog poob rau ntawm 1.25 lab dollar. Tsev plaub ntug kuj tau hais tawm hais tias nyob rau ntawm Derek Chauvin rooj plaub no raws li lub txim uas lawv muab tsub hu hais tias second degree murder thiab manslaughter. Yog hais tias thaum kawg yog Derek Chauvin, nws yog hais tias Derek Chauvin ntawd nws txhaum rooj plaub no, nws yuav tau nyob lub txim li 40 xyoo los ntawm qhov second degree murder thiab qhov hais tias manslaughter los yog hais tias tua tib neeg los ntawm txoj kev ntxub ntxaug ntawd 10 xyoo ntxiv thiab. Qhov no rooj plaub tseem muab teem rau zaum ob rau lub 6 hli tim 29 xyoo 2020 no mus. George Floyd tau tas sim neej rau lub 5 hlis ntuj tim 25 xyoo 2020 los ntawm tub ceev xwm, thiab nws lub ntees tau muab xaus rau lub 6 hli ntuj tim 9 xyoo 2020 nyob rau Houston, Texas. Tab sis pej xeem txoj kev tawm tsam tseem tsis tau xaus, tseem niaj hnub tawm tsam los txog rau tam sim no tsis paub hais tias yuav kawg mus rau thaum twg. Pej xeem txoj kev tawm tsam zaum no lawv tau tawm tsam thoob plaws rau teb chaws Amelikas thiab rau lwm lub teb chaws ntau heev li, uas yog ib zaug nyob rau hauv keeb kwm nyob rau teb chaws Amelikas. Raws li keeb kwm tau teev tseg ntawm cov pej xeem Amelikas dub txoj kev tawm tsam zaum thib ib yog Doctor Martin Luther King Junior xyoo 1968 uas lawv cov pej xeem dub no tau sawv los tawm tsam nqua hu txog txoj kev vaj huam sib luag. Los ntawm Martin Luther King Junior nws muaj lo lus hais tias I have a dream los yog hais tias kuv muaj txoj kev npau suav. Thaum kawg cov pej xeem dub lawv kuj tau txoj kev npau suav xws li tau vaj huam sib luag raws li cov pej xeem Amelikas dawb thiab. Tab sis thaum kawg ntawd Doctor Martin Luther King Junior kuj tau raug tua tuag. Txij li ntawd los mus los raug txog ntua rau tam sim no, thaum George Floyd tau tas sim neej los ntawm tub ceev xwm, pej xeem Amelikas dub thiab tag nrho sawv daws kuj tau sawv tawm tsam zaum thib ob uas loj tshaj plaws los ntawm lo lus hais tias Black Lives Matter los yog hais tias pej xeem dub txoj sia los tseem ceeb tib yam. Yog hais tias tsis muaj kev ncaj ncees ces yuav tsis muaj kev nyab xeeb. Yog li no pej xeem sawv daws thiaj sawv tawm tsam thoob plaws qhov txhia qhov chaw, ua rau lub teb chaws muaj kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam, xws li rau txhua txhua qhov txhia chaw, thiab Tsis tas li ntawd, tsis yog lub teb chaws Amelikas xwb, nws thoob plaws rau cov teb chaws loj tshwj xeeb yog cov teb chaws nyob rau sab teb chaws ywj pheej kuj muaj kev tawm tsam qhov txhia qhov chaw tib yam nkaus li ntawd. Qhov no yog zaum ob nyob rau hauv keeb kwm nyob rau teb chaws Amelikas uas tam sim no tsoom fwv nyob txhua txhua lub xeev thiab tsoom fwv qib siab xws li federal government lawv kuj tau los tham txog hais tias txawm li cas los lawv yuav los tsim kom tsa muaj ib tsab cai coj los tiv thaiv txoj kev ncaj ncees, tsis pub kom tub ceev xwm no thaum lawv mus ntes pej xeem, tsis pub kom lawv siv lub dag lub zog ua rau pej xeem kom tas txoj sia. Yog li no qhov no tsoom fwv tseem tab tom tham lawm yav tom ntej tsis paub hais tias yuav zoo mus li cas. Lub 6 hli tim 8 xyoo 2020, Governor Tim Walz tau tawm mus saib xyuas txog txoj kev puas tsuaj los ntawm kev tawm tsam ntawm pej xeem nyob rau ob lub nroog xws li Minneapolis thiab Saint Paul. Raws li txoj kev mus tshuaj ntsuam xyuas no, Governor Tim Walz kuj tau mus ntsib coob leej ntau tus cov tswv lag luam thiab tau nrog lawv tham txog txoj kev yuav tsim txhim kho cov kev tsev lag luam uas puas tsuaj li tam sim no. Thiab tsis tas li ntawd, Governor kuj tau tham nrog rau lub koom haum Minnesota Insurance Association kom mus ntsuam xyuas hais tias ua li ntawd nyob rau ob lub nroog ntxaib no ntawm txoj kev puas tsuaj no yuav raug mus li cas. Raws li koom haum Minnesota Insurance Association kuj tau hais tawm hais tias tus nqi yuav los txhim kho txoj kev puas tsuaj zaum no yuav raug tshaj li ntawm 100 lab dollar. Nyob rau hauv lub nroog Minneapolis nkaus xwb, nws yuav tshaj li ntawm 55 lab dollar. Yog li no, Governor Tim Walz kuj tau hais tias nws yuav ua hauj lwm nrog nws cov, xws li cov Congress es yuav tau mus thov kev pab cuam nyob rau hauv tsoom fwv qib siab coj los pab txhim kho lub nroog los puas yog lub xeev Minnesota no tom ntej saib zoo li cas. Qhov no tsoom fwv tseem tab tom sib tham hais txog txoj kev yuav txhim kho no. Xov xwm tshaj tawm hais txog tus duab puab cia Christopher Columbus nyob rau lub nroog Saint Paul nyob ze rau ntawm lub State Capitol tau muab rhuav tshem los ntawm pab pawg neeg uas tawm tsam xws li sawv cev ntawm pab pawg neeg peb hu hais tias Native American los yog peb Hmoob ib sim hu hais tias pab Amelikas qhab rau lub 6 hli ntuj tim 10 xyoo 2020 no los lawm. Tsis tas li ntawd nyob rau Richmond, Virginia pej xeem tawm tsam kuj tau rhuav tshem peb tug duab puab cia nyob rau lub xeev ntawd xws li Christopher Columbus thiab nais phoo Robert E. Lee thiab Jefferson Davis. Raws li cov duab puab cia no kuj yog ib co tib neeg tseem ceeb nyob rau lub sij hawm ntawd, tab sis tam sim no cov pej xeem no lawv kuj tau xav hais tias cov duab no yog ib co duab thaum lub sij hawm ntawd yog cov muaj lub hwj chim los quab yuam caij tsuj cov tib neeg feem ntau yog cov tib neeg txawv nqaij tawv. Yog li no yog tias lub sij hawm twg yog tsoom fwv tseem muaj cov duab no nyob ze rau tsoom fwv cov tsev ua hauj lwm, ces txhais tau hais tias tsoom fwv lam tsim tsab cai cia xwb, tsoom fwv tseem muaj lub hwj chim los quab yuam caij tsuj pej xeem. Yog li no lawv thiaj li tuaj muab cov duab no rhuav tshem. Tsis tas li ntawd, thaum lawv tuaj rhuav tshem cov duab no, tsoom fwv lawv kuj tsis hais li cas thiab, rau qhov tsoom fwv muaj ib txhia lawv kuj xav tau lawm hais tias cov duab no yog ib co duab uas tsis tsim nyog yuav coj los teeb cia lawm thiab, vim rau qhov cov duab no yog cov duab quab yuam pej xeem lub sij hawm thaud lawm xwb. Raws li ntawd, tsis tas li ntawd, pej xeem kuj tsis yog hais tias nyob rau lub teb chaws Amelikas no xwb, muaj ntau ntau lub teb chaws kuj muab cov duab puab cia thaum ub rhuav tshem pov tseg, xws li ib lub yog nyob rau lub tsev kawm ntawv University Harvard nyob rau teb chaws Askiv, lawv kuj tau muab tus duab Edward Colston rhuav tawm thiab muab cuam rau hauv dej. Edward Colston no nws yog ib tug tub nplua nuj, tub ua lag luam rau lub sij hawm tiam 19, tab sis lub sij hawm ntawd nws yog ib tug muab lub hwj chim coj los quab yuam caij tsuj cov tib neeg txom nyem ua qhev thiab tau muab cov tib neeg no muag ua lag ua luam xws li tej tsiaj. Yog li no tam sim no cov tib neeg no tsis txaus siab lawv thiaj muab tus duab no rhuav tshem. Thaum lawv rhuav tshem tus duab no pov tseg lawv los cov tsoom fwv lawv kuj tsis hais li cas thiab, vim rau qhov lawv xav hais tias lub sij hawm no yog ib lub sij hawm uas tsis tsim nyog muab cov duab no coj los teev cia lawm thiab, rau qhov lub sij hawm no yog lub sij hawm uas sawv daws yuav los nrhiav txoj kev ncaj ncees thiab kev thaj yeeb rau pej xeem txhua leej txhua tus. Xov xwm tshaj tawm txog cov tub ceev xwm tau ntes ob tug tib neeg uas nyob rau hmo lub 5 hlis tim 28 xyoo 2020 uas tau hlawv lub tsev los yog lub khw muag tshuaj Nutrition nyob rau Saint Paul, xws li ib tug hu ua Samuel Fry, hnub nyoog 19 xyoos nyob rau Brooklyn Park, thiab tus thib ob yog hu ua Billy Borders, hnub nyoog 19 xyoos nyob rau lub nroog Ramsey. Raws li tub ceev xwm tau pom hais tias ob tug no tej zaum yog ob tug, lawv xav tau hais tias yog ob tug nyiag hlawv lub tsev ntawd. Tsis tas li ntawd, xov xwm nyob rau Saint Paul Pioneer Press kuj tau tshaj tawm hais tias lawv kuj ntes tau ib tug txiv neej nyob rau lub xeev Illinois uas hnub nyoog 23 xyoos uas hu ua Matthew Lee Rupert, uas lawv xav hais tias tus txiv neej no yog ib tug txiv neej koom tes nrog rau ob tug nyob rau lub xeev Minnesota uas tau hlawv lub tsev, lub khw muag tshuaj Nutrition nyob rau Saint Paul nyob rau thaj tsam kev University ntawd. Tsis tas li ntawd, rooj plaub no lawv tseem tsis tau muab rub coj los hais hais tias yog vim li cas tiag. Nyob rau lub 5 hlis tim 28 xyoo 2020 hmo ntawd, nyob rau lub xeev Minnesota, lub nroog Minneapolis, tub ceev xwm kuj ntes tau ib tug txiv neej hu ua Brandon Michael Wolfe, hnub nyoog 23 xyoos nyob rau lub nroog Saint Paul, uas lawv xav lawm hais tias tus txiv neej no yog tus nyiag hlawv lub tsev los puas yog tias lub khaib thab ham tub ceev xwm nyob rau sab South Minneapolis hmo ntawd. Raws li tub ceev xwm tau mus ntes tus txiv neej no nyob rau ntawm nws lub tsev apartment, lawv kuj pom tau hais tias tus txiv neej no muaj ib co khoom, yog tub ceev xwm cov khoom nyob rau hauv nws lub tsev thiab. Rooj plaub no lawv tseem yuav rub coj los hais tom ntej no tsis paub hais tias yuav mus raws li cas. Xov xwm Bangkok Post tau tshaj tawm lub 6 hli tim 13 xyoo 2020 hais txog txoj kev txwv rau pej xeem nyob rau teb chaws Thaib. Tam sim no lab thaj npas Thaib kuj qhib txoj kev txwv no rau pej xeem ywj siab rau txoj kev nrhiav noj nrhiav haus li hais tias 24 xuab moos ntawd lawm, uas nyob rau thoob plaws rau lub teb chaws Thaib. Raws li lab thaj npas Thaib kuj tau hais tawm hais tias tus kab mob COVID-19 nyob rau Thaib teb yeej tseem tsis tau tag thiab, tab sis tus kab mob no nws tsawg heev lawm. Feem ntau cov kis tus kab mob no yog pej xeem Thaib cov tawm thiab nkag txawv teb chaws los rau hauv teb chaws Thaib lawm xwb. Yog li no lawv tsis tsim nyog hais tias yuav muab txoj kev kaw rau pej xeem kev nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hauv lub teb chaws Thaib mus ntxiv lawm tom ntej lawm. Tsis tas li ntawd, lab thaj npas Thaib kuj tau hais tias lab thaj npas Thaib los kuj tsis muaj ib pob nyiaj yuav coj los pab cuam rau pej xeem Thaib kom raws li txoj kev yuav kaw cia ntawd. Yog li no lawv thiaj li qhib txoj kev nrhiav noj nrhiav haus rau pej xeem Thaib ywj siab li ua ntej thaum tus kab mob COVID-19 tshwm sim. Tab sis lab thaj npas Thaib lawv kuj tau nqua hu hais tias qhov tseem ceeb xav kom pej xeem Thaib sawv daws muab kev koom tes xws li koj tawm mus rau sab nraud, xav kom koj siv daim ntaub npog qhov ncauj txhua txhua lub sij hawm, ntxuav tes thiab kom sawv daws nyob sib nrug deb. Qhov no phwj kom tiv thaiv tus kab mob COVID-19 no kom tsis txhob tshwm sim ntxiv lawm tom ntej. Xov xwm tshaj tawm los ntawm Beijing News hais txog txoj kev qhib kev rau teb chaws Amelikas cov dav hlau ya mus rau teb chaws Suav lub 6 hli ntuj tim 13 xyoo 2020 no. Raws li lab thaj npas Suav lawv kuj tau tshaj tawm hais tias tam sim no lawv tau muab tso cai rau teb chaws Amelikas cov dav hlau ya mus rau teb chaws Suav lawm, vim hais tias tom qab uas lub 6 hli ntuj tim 3 xyoo 2020 ntawd President Trump kuj tau tshaj tawm ceeb toom rau Suav hais tias tsis pub Suav cov dav hlau ya tuaj rau teb chaws Amelikas no, vim rau qhov hais tias Suav txwv tsis pub Amelikas cov dav hlau ya mus rau Suav teb. Yog li ntawd, tam sim no Suav thiaj tau thim txoj kev txwv no. Qhov Suav tau txwv Amelikas ntawd vim rau qhov Suav hais tias Amelikas tau hais cov ib co lus tsis zoo rau Suav xws li hais tias President Trump nws kuj tau hais tias Suav tsis ncaj ncees, xws li Suav tau npog tsis qhia tus kab mob COVID-19 rau ntiaj teb paub ua ntej thaum ntxov. Tsis tas li ntawd, Suav tau rhuav tshem txoj kev cog lus nyob rau Suav thiab Hong Kong, thiab tsis tas li ntawd Suav tau los cuam tshuam txog lub company los yog lub npaus lis xav Huawei tau tuaj tsim kev txhaum nyob rau teb chaws Amelikas. Yog li ntawd Suav thiaj li tau txwv Amelikas cov nyuj hoom tsis ya mus rau Suav teb, tab sis Suav cov dav hlau tseem niaj hnub ya tuaj rau teb chaws Amelikas no lub sij hawm los mus txog li tam sim no. Yog li no thaum Suav hnov hais tias President Trump nws tau txwv tsis pub Suav cov nyuj hoom yuav ya tuaj rau teb chaws Amelikas no txij thaum lub 6 hli tim 16 xyoo 2020 no mus, Suav thiaj li yuav tau thim rau qhov no. Tsis tas li ntawd Suav tau hais rau Amelikas hais tias tam sim no Suav tso cai rau Amelikas cov dav hlau ya xws li American Airlines thiab Delta Airlines ya mus rau Suav teb ib as thiv twg yog ib fij. Yog li no xav kom Amelikas thim Amelikas txoj cov lus hais tias yuav txwv Suav cov dav hlau no. Qhov no peb kuj tsis tau paub hais tias tom ntej no President Trump nws yuav teb li cas mus rau Suav, qhov no peb mam li tshoj ntsuam xyuas mus ntxiv lawm tom ntej. Ib tsoom saib sawv daws, ua tsaug koj lub sij hawm los koom nrog kuv. Vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws yuav noj qab nyob zoo, saib xyuas koj tus kheej, sib ntsib dua.